Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Mohon penjelasannya tentang pembahagian harta warisan yang ditinggalkan oleh suami yang memiliki dua istri dan mempunyai anak daripada masing-masing. Terima kasih. Nyang meukawen gob, nyang sibuk laén. Nyoe ka dawa that. Ka dawa, ka dawa, ka na cerita lah. Sidroe lakoe, dua droe peurumoh. Dan mandua droe peurumoh nyan na geubri keuturonan lé Allah. Bak peurumoh phon na aneuk, bak peurumoh lumboi dua na aneuk. Linto nyan uroe nyoe ka meuninggai. Na geukeubah Bainah bacut sapeue. Uroe nyoe Bainah harta nyan ka geuneuk faraidkan. Kiban cara tabagi? Beuadék, kiban adék, peurumoh sa, peurumoh dua, ataupun leubeh bak nyan. Na peurumoh dua boh, na peurumoh lhèe boh, na peurumoh peuet boh. Ban peuet droe peurumoh, mandua droe peurumoh meuninggai lakoe, peurumoh nyoe bandua memang mantong peurumoh. Nyoe deungoe beugöt. Sidroe ureueng agam dua boh peurumoh. Watèe lakoe nyoe meuninggai, status dua droe ureueng inong nyoe mantong istri nyang sah. Gohlom geucre. Artinya mantong mandua geuh nyoe peurumoh geuh nyan. Bak mandua droe peurumoh nyoe na geubri keuturonan. Bak peurumoh nyoe na aneuk, bak peurumoh nyoe na aneuk. Na geukeubah harta warisan, nyoe warisan nyan geuneuk weuek. Kiban cara geuweuek? Peurumoh geucok seupeuerlapan. Karena na aneuk. Man seupeuerlapan nyan peue geucok seupeuerlapan sapo kon, seupeuerlapan geuweuek dua geuh. Geukheun lé peurumoh phon, lôn han kuteurimong meunyoe weuek dua. Pakon hana teurimong, awai lôn geumeukawen. Keubeutulan kah meunyoe droeneuh lumboi dua? Meunyoe hana teurimong, bèk taprotes keuputosan agama. Kon seupeuerlapan sapo? Seupeuerlapan bagi dua. Meunyoe neumeudawa, bèk dawa ngon agama, neumeudawa sabe keudroe-droe mantong. Aneuk pakriban, meunurot status aneuk. Bak aneuk nyoe na aneuk, bak peurumoh nyoe na aneuk agam, na aneuk inong cit. Bak peurumoh nyoe na aneuk agam dan na aneuk inong. Nyoe aneuk nyoe pakriban? Nyoe awak nyoe status ban dua boh ma adalah aneuk kandong lakoe. Meunyoe inoe na aneuk agam, inoe na aneuk agam, aneuk agam icok siteungoh. Patat pat icok siteungoh dari ata nyang geukeubah lé yah. Aneuk inong icok dua peureulhèe. Man dua boh ma, dua peureulhèe nyoe iweuek padum droe aneuk inong. Padum meurumpok, nyang keudum nan iweuek. Lé aneuk agam iweuek bak adék. Makna bak adék, aneuk bak mak nyoe deungon aneuk bak mak nyoe, awak nyoe status jih hana beda. Artinya bukan, artinya tidak ada celah untuk dianggap salah saboh ma nyoe kon aneuk kandong. Kandong bak ma, tapi sulbi bak yah. Nya, meunan. Masalah hana geuteurimong tu. Ha, na ureueng geukheun. Ha, nyai geuh nyan geumeukawen nyan meuninggai geuh nyan gara-gara geumeukawen ngon jih. Hai meunoe, na peurumoh awai ka udeb ka meuploh-ploh thon. Dudoe hai jodoh geuh. Ha, meurumpok syedara barô laén, saboh treuk. Barô 2 buleuen geumeunikah ngon si inong nyoe ka meuninggai lakoe nyoe. Ipeugah lé peurumoh awai. Nyan cit na, cit nyang meuninggai ka, meuninggai abu aneuk miet droe ka lheueh geumeukawen ngon jih. Kiban cara meuninggai, meuninggai keudeh. Pakon meuninggai hana urusan ngon tanyoe. Nyang peureulèe tanyoe peugah, droeneuh kak, droeneuh seulaku peurumoh mandua peurumoh, nyoe neumeujeuet-jeuet neuweuek bak adé. Man barô 15 uroe meukawen ngon lakoe lôn, ka meuninggai lakoe lôn, man sadup sit weuek, sadup. Pakon? Statusnya istri. Man meunyoe teukeudi peurumoh nyan ka geucre, na peurumoh saboh, dua boh, lhée boh. Saboh peurumoh ka berpisah dengan perceraian. Hana treb lheueh geumeucre, meuninggai-lah suami. Adakah istri yang sudah tertalak dia mendapati warisan? Hana. Pakon hana? Karena meuninggai lakoe lheueh hana lé ngon gobnyan. Nyang patah tutoe geukheun nyang bak aneuk, karena hana lé hubungan pertanggungjawaban.